Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Goko tugikiuga ni kwa njata ya ruriri imwe kwa imwe mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri areke njabe nguguthukie kwi mundu uwikaine ta Pastor Ben aka Muthe Kiengei aka Guka wa Nairobi kana ohono ugikorwo ukimwita Bazu mwenyewe. Riu Bazu ri ni agikenetie andu kuria nyenda-ini cia ukinyaniria na ni thutha wake gugikorwo akionanetie ati ni mundu very romantic. Ni thutha wake gugikorwo agikeirie mutumia wake kana mwendo wake Mama Asena kana Mama June ndumiriri thaka muno ihuirwo ni wendo, ndumiriri ya kumwenditheria happy birthday Muthe Kiengei ri kana Pastor Ben ri agirekereirie ndumiriri ino haria page-ini yake ya Facebook haria akimwandikire ndumiriri thaka akiandikite agaikiuga atiriri happy birthday queen, a new day, a new year added into your life, an advantage to us. How we pray that you hit 100+ for us, Mama Asen, Mama June. You have been the source of our happiness, peace and prosperity, our guide and disciplinarian. Whenever we need hope, confidence and encouragement, you are there for us. We love you, we cherish you. Happy birthday my wife. Iyo ni ndumiriri ya Pastor Ben kuri mutumia wake akimwendete muno Mama Asen kana ugikienda ri no ukimwite Mama June. Akikiugite atiriri ati Mama Asen kana Mama June ni agikoretwo akiplayete role nene muno muturire-ini wa Bazu mwenyewe. Ohore Bazu ndanagikorwo akirugamira hau kuona ati ni agithiete na mbe na agagikorwo agikionania mahwa mathaka muno maria agikoretwo wa gugikorwo agituga mutumia wake na agakikiandika atiriri njigwe mukiuga tutire romantic mwiciragie ithuothe tumite Wangige. Ucio ni mundu ugutwo Bazu mwenyewe na ndumiriri yake very romantic kuri mutumia wake. Koguo kuri we uragiciragia ati Bazu no kuhunjia na comedy akiwi ni agikoretwo akionanetie ati ona umwena-ini wa romantism akiri chonjo na agaikiuga atiriri mutigagicirie andu othe magikoragwo magikiumite kuria mwena-ini wa Wangige. Kone gwikiuga ati andu akwa Wangige kota gwituika ati matigikoragwo makiri romantic. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV atugakiendithirie Mama Asen kana Mama June happy birthday. Gina kahinda kangiri reke tuonane.